Zombie Apocalypse. Hey, salut à tous, c'est Raph le terrible 31. Aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo. Donc comme vous pouvez le voir, je vais vous apprendre comment faire une armor stand. Donc un armor stand, bon bien sûr je ne peux vous donner que ce geste. Parce que si vous voulez avoir votre armor stand personnalisé, ce serait vraiment bien trop compliqué. Enfin, bien trop compliqué si vous ne comprenez pas les commandes. Alors déjà si vous voulez essayer de faire vous-même, il faut une chance à vous comprendre cette commande. Voilà, donc ça sert à rien de comprendre la commande. Voilà, donc je vais vous apprendre comment faire ce petit truc. Donc moi j'ai mis une tête personnalisée, donc vous pouvez mettre la tête que vous voulez. Ok, donc moi j'ai mis cette tête parce que les têtes ne marchent pas. Enfin, je ne sais plus comment on fait. Je crois qu'il faut faire slash give Minecraft. Après je connais plus la commande, peut-être skull oh. Bon, je me souviens plus du tout de la commande, donc skull, on va dire. Voilà, donc moi je ne connais pas la commande. Alors tout d'abord, ok, donc tout d'abord nous allons avoir besoin d'un command block, donc ce qu'il y a de plus simple. Donc voilà, donc après on va se lire un command block, donc slash give votre pseudo Minecraft command-block. Voilà, donc après vous allez poser le command block à l'endroit exactement où vous voulez votre armor stand. Donc moi je vais le mettre ici. Voilà. Donc après je mettrai bien sûr la commande dans les commentaires, en commentaire si vous voulez le faire. Donc voilà, donc là je vais copier et coller la commande. Donc, voilà, quand même assez longue. Donc voilà, donc maintenant on va faire la 3D parce que j'ai marre de ce chat. Donc pour préciser, on est sur mon serveur. Voilà, je vais vous le présenter après. Donc voilà, et là on va poser un petit bloc de redstone. Voilà, donc là on obtient ceci. Bon, la base n'est pas très belle, mais après vous pouvez la customiser comme vous voulez. Je ne sais pas, moi vous pouvez mettre une tête de The Skeleton, mais indépendamment. Voilà. Donc ça fait quand même assez stylé. Voilà. Donc maintenant qu'on a fait ça, donc quand même c'est super stylé. Je vais passer à l'étape 2, comme vous avez pu voir dans les commentaires. On va faire un feu de camp. Voilà. Donc alors on aura besoin d'un armor stand, un lit, une source de lave, une source d'eau, de la dirt. Après on va prendre des slime blocks, plus des pistons, un truc de redstone et bien sûr des murs. Donc cobble, voilà. Donc désolé, l'enregistrement a coupé entre temps, donc je disais, on va comment faire un armor stand. Donc tout d'abord, on va creuser un truc de 2. Donc moi je vais le faire là parce que j'ai envie que ce soit un peu ici. Donc un truc de 6 par 6 comme ceci. Donc on va poser notre lit comme ceci, 2 blocs wall et notre source d'eau comme ceci. Voilà, donc là on va pouvoir reboucher ici. Après on va mettre 2 blocs comme ceci et faire cet aspect. Donc je crois plutôt que c'est celui-là. Je sais pas. Je crois que c'était cet aspect. Et donc là on va pouvoir mettre 3 cobble wall comme ça. Là on va mettre une deuxième source d'eau. Voilà. Donc là on va pouvoir mettre nos armor stand, si ça a bien marché. Oui, ça a bien marché. Donc on peut mettre nos armor stand. Donc moi j'en ai des masses parce que j'ai envie que le feu de camp soit bien stylé et bien buggy. Voilà. Hop. Voilà. Donc une fois que j'ai fait ceci, on va pouvoir couper cette eau. Donc voilà. Donc là ça rebondit, ok. Donc là on va casser ces blocs. Et là on va, donc voilà. Et donc là ici on va casser le mur et vite mettre de la lave. Voilà. Voilà. Donc là je me suis foiré. C'était comme ça qu'il fallait mettre, je crois. Non, pas comme ça. Bon, j'ai oublié, bon c'est pas grave. On va refaire ça comme ça. Voilà, donc on va en faire, c'est pas grave. Allez, on va remettre nos petits armor stand. Donc il faut bien prendre cette petite taille, comme vous avez pu le voir. Hop, plap. Voilà. On rebouche. Ça sautille. Là maintenant, voilà, on va mettre ça pour plus que ça sautille. Voilà. Là on va pouvoir casser et là on va mettre notre lave. Voilà.
Donc notre bug elle était réalisée. Bon par contre on ne peut pas vraiment mettre de blocs. Donc pour pouvoir mettre des blocs, ce qu'on va faire c'est on va utiliser de la dirt et des pistons pour tout repousser. Donc voilà. Donc moi je vais mettre comme ça. Voilà. Donc moi j'utilise les blocs. C'est plus rapide. Surtout si vous êtes en survie et que voilà. Donc voilà. Donc là comme vous pouvez voir on a quand même un joli petit feu de camp. Voilà, donc moi je le trouve quand même super sympatoche. C'est ben voilà, c'est moi qui je l'ai vu sur un petit forum. Donc voilà, donc je vais le garder préservé, je l'aime bien. Donc après on va mettre de ça si on peut. Non on peut pas, bon, c'est pas grave. Donc voilà, quand même on a un super petit feu de camp. Et en plus qui est fonctionnel, je crois. Je dis bien je crois. Donc si je mets de l'eau. Arrête de cramer. Non. Oh non, je l'ai foiré. What? Ça fait un bug switch. Oh ben je l'ai bug switch. Je crois que c'était fonctionnel. Bon c'est pas grave. Ah ok. Ils ont enlevé le bug. Bon c'est pas grave. Bon ben quand même vous pouvez voir comment on peut faire ben, un arborst. Et un feu de camp. Voilà, donc toi tu vas rester là. Voilà. Donc voilà, donc je vais vous montrer mon serveur donc, qui s'appelle le Starcraft, donc /KGMG, voilà. Donc là on va spawner ici. Donc là c'est pour mettre le bouton, tout le monde peut faire ça. Là c'est la salle des kits où je vais mettre les kits. Bon, ça me sert à ça pour que ça tourne quand même. Ça fait quand même beaucoup de bruit. Voilà. Hop, donc Starcraft, là les règles. Après là, il n'y a rien pour l'instant. Là les règles, bon ça c'est un peu cassé. Bon voilà. Et là mon usine qui se régénère toute seule. Donc hop, voilà. Comme ceci. Voilà. Et après ça c'est une machine où on met plein de commandes. Donc voilà, donc j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. Et donc si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner. En tout cas ça ferait toujours plaisir. Allez, on se retrouve pour une prochaine vidéo de Minecraft. Allez, salut les amis!